ya National Super League abwase timu ya Murang'a Seal yarimeti segeka umochingo bwe timu ya Shabana maiga yoko baikora kigo libere seyamo se egosoli yagosoletigwe segeti ya St Sebastian Backpack sensemo ye county ya Murang'a nonyana bo Shabana nigo bagendete kora league match point 50 ibere chinga kiba kubwati wana Murang'a Seal match point 50 mo naisano naisato chinga kigatigarete kiminane kemo yoka dio ebimina obya National Super League binyare we komwelio Mbili weke Kisii hapa hivi imeingia